mga kasangkayan, ha ngaran han bug-os nga Bureau of Fire Protection Region 8, kami nagpapasalamat han iyo padayon ngan huluos nga suporta han amon aktibidad ngan programa. An bag-o nga tuig amo an panahon han kalipay ngan paglaom. Ha luyo hini, aton hinumdumi an usa la nga sayop pwede magresulta hin sunog, kasamaran, o kaawat hin kinabuhi. Pamati ngan hinumdumi, likayi an paggamit hin mga pabuto. Diri ini mulayan o kaliawan. Ini in peligroso ha aton kinabuhi. Siguraduha an kaluwasan han iyo panimalay. Paghirot kita nga diri magkaada hin mga octopus connection, ngan itago an posporo ngan lighter basi diri pagmulayan han mga kabataan. Magin mabinantayon pirmi ha mga butang nga pwede magdurot hin disgrasya ngan sunog. An bug-os nga Bureau of Fire Protection Region 8, padayon nga naka-full alert status. Andam maghatag hin serbisyo kon kinahanglan. May-ada mga hotline an aton mga fire station nga pwede matawagan bisan ano nga oras. An kataluwasan han aton komunidad magtitikang ha kooperasyon naton ngatanan. Magburubligay kita, basi an bag-o nga tuig magin talwas, malinaw ngan puno hin paglaom. May naswagon nga bag-o nga tuig ha aton ngatanan.